My name is Mai Lan Chen, a committee member of ISC67, and I'm going to be your host today. ただいまより第67回国際学生会議成果発表会を開会いたします。本日は皆様お忙しい中ご来場いただき誠にありがとうございます。本日の司会進行を務めますのは第67回国際学生会議学術担当のマイ・ランちゃんと私代表のカンロンタムダムロンスントンシャイです。どうぞよろしくお願いいたします。Before we begin with the opening speech of the final forum, please allow me to briefly explain today's agenda. では、開会式を始める前に本日の式次第を簡単にご説明させていただきます。Today's event will take place for around 3 hours, from 6 p.m. until 9 p.m. Japanese time. Right after this introduction, we will have an opening speech from the president of ISC67, and we will invite Mr. Ichiro Fujisaki, our guest of honor today, to deliver an opening remark. After that, we will have a brief presentation on the activity report of ISC67. From 6:40 onward, we will proceed to the presentation of each table. Today, we will begin with Table 1 and end with Table 5. During this segment, we will also have a 15 minutes break after Table 3's presentation. はい、本日の成果発表会は日本時間の18時から21時まで約3時間にわたって開催されます。この説明の後、第67回国際学生会議代表による開会宣言をお届けし、その次に国際教育振興会参助会会長、藤崎一郎様よりご来賓のご挨拶をお迎えいたします。その後、第67回国際学生会議の活動報告をさせていただきます。18時40分からは各分科会による成果発表を行います。本日は分科会1から分科会5の順で進行させていただきます。なお、分科会3の発表の後、15分程度の休憩を設定しております。After the student presentation, from 8 p.m. onwards, we would like to welcome our guest speakers on the stage for the guest lecture. First, we will have Mr. Yukio Takatsu, the chairman of the NPO Forum on Human Security, who was previously the special advisor on human security to the United Nations Secretary General. Then, we will have Mr. Kohei Saito, an associate professor at Graduate School of Economics, Osaka City University, and the author of the best-selling book, Hito Shinsei no Shihonron, which won the New Book Award in 2021. 各分科会による成果発表の後、20時からはゲストスピーカーの方々による基調講演へ進みます。まずは NPO 法人人間の安全保障フォーラム理事長、国連事務総長特別顧問をお務めになっている高須幸雄様をお迎えいたします。続きまして、大阪市立大学大学院経済学研究科准教授で2021年に新書大賞を受賞したベストセラー、人申請の資本論の著者、斉藤浩平様をお迎えいたします。After the guest lectures, we will proceed to the closing ceremony with a closing speech from the president of ISC67, and we will end the event by 9 p.m. Japanese time. However, although the official part of today's event will end at 9 p.m., we will set up the time for a free interaction session until 9:30 p.m. So you are more than welcome to remain and meet the presenters as well as the committee members after the event. 基調講演の後、閉会式へ進み、第67回国際学生会議代表による閉会宣言をもって、21時に成果発表会を終了いたします。今回は21時に終了予定ですが、21時30分まで30分程度の自由歓談の時間も設定しておりますので、イベント終了後も Zoom に残っていただき、発表者や実行委員と交流していただくことも大歓迎です。During the event, if you have any question or concern in English, please do not hesitate to contact Zui, who is raising his hand right now. He will assist you through the Zoom chat. イベント中、ご質問やトラブルなどがございましたら、ただいま
挙手しております。ありがまでお声掛けください。日本語にてご対応いたします。ありがとうございます。So without further ado, I would like to invite Kanlong Tam Damrong Sontonchai, the president of the ISC67 for the opening speech. The Japanese translation of the speech will be delivered by Masami Komatsu, the vice president. さて、次に私の方から第67回国際学生会議代表による開会宣言をお届けし、成果発表会を開会させていただきたいと思います。日本語の翻訳は副代表の小松正美よりお伝えいたします。それではどうぞよろしくお願いいたします。On behalf of the committee members of ISC67, now I would like to call for the opening of the final forum of the 67th International Student Conference. ただいまより第67回国際学生会議成果発表会を開催しますことをここに宣言させていただきます。My name is Ming Kanlong Tam Damrong Suntonchai, the president of the 67th International Student Conference. It is our greatest pleasure and honor to welcome you all here today, despite being an online setting. 私は第67回国際学生会議代表のカンロンタム・ダムロンスントンシャイと申します。本日はオンラインではありますが、皆様をこの機会にお迎えできることを大変嬉しく思います。First and foremost, please kindly allow me to briefly explain to you about our organization. International Student Conference, or ISC, is a student conference held annually since 1954, where students from around the world are invited to Japan each year for around 2 weeks to discuss solutions to global issues and engage in cultural exchange activities. はじめに私たちの団体について簡単にご説明させていただきたいと思います。国際学生会議とは1954年に第1回を開催して以来、毎年国内外の学生を日本に招待し、学術交流と文化交流を中心とした会議を開催する学生団体でございます。Our movement's mission is to achieve 4 things: discussion, action, resolution, and exchange. 私たちは議論、行動、解決、交流の4つを実現することを団体理念と掲げています。Firstly, for discussion, we gather to exchange our ideas about various global issues. This year, we have 5 table topics presented by 5 table chiefs, all related to Sustainable Development Goals, or the SDGs. As participants exchange views with their fellow table members, they are expected to deepen their knowledge and expertise on each topic while remaining curious, critical, and creative throughout the process. まず、議論では国際社会のさまざまな問題について意見交換を行います。本年度は国連の持続可能な開発目標 SDGs に関連した5つのテーブルトピックが5名のテーブルチーフによって設定されました。参加者は他のテーブルメンバーと意見交換をしながら、それぞれのトピックに関する知識や専門性を深め、その過程で好奇心、批判性、創造性を発揮することが求められます。Secondly, we plan to turn our discussions into action by presenting the discussion outcome to the general public with the hope to contribute meaningfully to the world. This year, we open possibilities for tables to present final outcome either in the form of a policy proposal, business plan, or a research paper to offer a concrete and innovative solution to their topic. 次に、私たちは理論の成果を社会に発信し、理論を行動に移し、国際社会に有意義な貢献をしたいと考えております。本年度の活動において、各分科会がテーマに対する具体的な解決策を提言するために、政策提言書、ビジネスプラン、研究論文などのいずれかの形で最終成果物を作成してもらうよう設定いたしました。Thirdly, we also hope for our discussions and actions to resolve some of the world's most difficult challenges as we raise the voices of young people worldwide and present the potential of the future generation to the general public. また、世界中の若者の声を集め、次世代の潜在能力を社会に発信することで、私たちの理論や行動が世界が直面する課題の解決につながるように取り組んでおります。Fourth and lastly, we hope for our participants to exchange their cultures and their unique experiences through our activities. Considering that we come from a diversity of backgrounds, there is so much that we can learn from each other.
最後に、様々なバックグラウンドを持つ私たちは、お互いに学べることがたくさんあると信じており、ISC での活動を通じて、参加者がお互いの文化やユニークな人生経験を交流できると信じ、活動しております。However, as the ongoing pandemic has profoundly changed the way we live, our interactions have become vastly limited, and what we took for granted suddenly became unavailable. Against such a backdrop, the committee members at ISC67 aspired to turn this crisis into an opportunity by connecting like-minded youths across the world through what we call the ISC experience. Hoping to transcend what has kept us apart this year, therefore, we came up with the theme, New Normal, Unity Without Boundaries, for this year's conference. しかし、新型コロナウイルス感染症の大流行により、私たちの生活は大きく変化し、交流の場が大幅に限られ、今まで当たり前だと思っていたことも突然できなくなってしまいました。そんな中、私たち実行委員は、この危機を機会に変えようと、志を同じくする世界各地の若者を結びつけようと考えました。私たちの間にある隔たりを越えていきたいという意味を込め、ニューノーマル、国境を越えた団結へを本年度の総合テーマに掲げました。Although we had initially planned our conference to be in person, we had to move our activities online this year since our health and safety are more important than anything else. Nevertheless, we hope to create a platform for youths worldwide to discuss and take action for our future together, even during a difficult time such as now. 当初は例年通り対面にて会議を開催する予定ではありましたが、参加者の健康、安全を第一に考慮した結果、活動の場をオンラインに移行せざるを得なくなりました。しかし私たちは今のような困難な時期であっても、世界各地の若者と議論し、明るい未来を描くためのプラットフォームを作りたいと考えました。Despite the challenges, our gathering this year was able to kindle new initiatives and generate new ideas for the various ongoing social issues. I would like to deeply thank everybody for their kind understanding and cooperation with our tough decisions made this year. オンラインで活動を進めるにあたって課題点は多くありました。本年度の本会議では、現在国際社会が直面する課題に対して、新たな取り組みやアイデアを生み出すことができたのではないかと考えております。参加者並びに支援者の皆様には、本年度の活動様式と弊団体の決断にご理解とご協力をいただき、深く感謝しております。I truly hope that ISC67 has been able to offer an opportunity for all of our participants to exchange ideas and think deeply about what we can do as youth who shape the future of the world. 参加者の皆さんにとって、ここ4ヶ月の活動が世界の未来を担う若者として何ができるのかを考える機会となりましたら大変光栄です。With the end of my opening speech, I very much hope that this final forum today will be a fruitful experience for all of you. Lastly, I would like to express my sincere gratitude to all of those who have supported and been a vital part of this year's 67th International Student Conference. さて、この成果発表会が皆様にとって有利な時間となりましたら幸いでございます。最後になりますが、第67回国際学生会議の開催を支えていただいた多くの方々に心より感謝申し上げまして、開会の挨拶とさせていただきます。ありがとうございました。Thank you very much.